Anai kâo bơni ayŏng adơi pơdeh brơi rup. Rup tơlơi pơdŏ ơi mơnai Jrai anai hŏ. Seng Amrơp. Kơpe. Anai ayŏng adơi ĕp anai. Ñu dŏ huă asơi. Ba anai ayŏng adơi ta ĕp anai. Anai, rup. Anai rup anai mơi anai hă, anai mơi pe anai hă. Anai kơ ñu dŏ pơkra Amrơp. Kơ ñu bruă rah, ƀơ̆ng huă rah anai. Anai, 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 ĕp anai. Ĕp rup anai. Hơdơr anai, hơdơr anai wa. Mă bruă anai mơdih anai. Ĕp ƀĕ rup anai gơ̆p ta anai. Anai. Hơning čăk anai gơ̆p ta anai. Hơning čăk anai. Gu neh wa ta. Gu čut ao kơ rô, gu čut ao đao. Čăt čĕ. Gu neh ta ha. Anai, Amrơp ñu, hăng ñu, ia mih ñu. Gu neh wa lu anai rơhao anai. Hao anai. Kâo lăng kơ ñu, plai plai, djŏp. Neh ao kơ rô anai thâo pơčet ala. Neh anai ƀrăm jim ala. Ai wă, ai plač anŭn wă.